Ya, halo bosku, selamat datang kembali di channel kita Kokoina Project Mobimoto. Nah, jadi hari ini ada masuk satu unit RX King ganteng ini guys. Udah krum-kruman juga nih warna merah ini. Jadi ini dia mau minta servis ringan aja katanya. Umak, Alan motovlog ini guys, pas kita nge-vlog ini. Halo guys, ganteng kali keretanya. Ini Alan motovlog guys. Dari mana tadi? Mejeng-mejeng aja. Umak. Oke guys ya, jadi ini dia ownernya Rian. Rian ya? Nah, ini dia. Nah. Gimana Bang Beng? Ori karbunya? Karbu ori. Pompoli belum kita cek ya. Mudah-mudahan ori-orian ini bosku ya. Nih. Mantap ada King ini. Ini dekselnya mau kita angkat juga, mau kita cek juga sekalian nanti pompolinya Bang Beng. Apakah ori atau enggak? Ini tahun berapa ini Yan? Wih, wah gila. Hah? Enggak ada itunya. 2006 atau 2000 berapa ini? 2007. Belum ya, 2006 mungkin ya? 2006 kayaknya. Ada di situnya. Nah, ini bosku ya, kita cek pompolinya dulu. Setaunya ori? Belum tahu juga? Belum tahu juga dia katanya bosku. Kita tengok dulu ya. Ori. Oke, mantap mana ya? Oke, itu dia bosku ya. Oke, pompo ori. Mantap. Aman, 2.400.000. Tinggal nanti kita cek magnet lah kayak seperti biasa. Dan ininya juga udah dibelahnya juga ini. Berarti kemarin memang setel ngorok juga ini. Tapi ini si Rian ini nggak mau ngorok-ngorok kali ini katanya. Gawat nanti ya kan. Yang penting enak-enak harian lah. Oke bosku ya, ikuti terus videonya nanti sampai habis, nanti sampai kita setting. Oke di bosku ya, jadi proses penurunan dekselnya dulu. Jadi apanya tadi Yan? Mau ditengok apa tadi? Membran apanya? Apa namanya? Iya, membran. Oh membrannya. Kenapa? Terlalu ngorok dia tuh mana? Enggak Bang, cek aja. Oh iya siap. Jadi buat teman-teman yang mau service setting porting, bisa kalian list dulu ya sebelum ke bengkel kita, biar kita jadwalkan, karena kita sistem jadwal ini. Nah, karena kayak ninja inilah ya, karena kayak abang ini datang dia nggak ngelis ya kan, kayak mana ya kan, hari Rabu lah terpaksa kita kondisikan ini. Ini pun nggak ngelis ini siapa ini, nggak ngelis ini datang ini, main datang-datang aja ini, istimewa. Tamu khusus ya, emak sepatunya lenteng itu mah kulit itu bos. Ya ini bosku udah dibuka tadi, asli Bang Beng ya. Ori semua. Wis mantap tuh deh. Tuh dia ori. Iya ya. Mantap. Mana dia? Oh iya. Oke bosku, ori. Jadi ini aja bermasalah tadi ini. Inilah untuk PR ke depannya ini. Nah kalian tengok ini udah pecah dia ini membrannya karena pakai ninja pula ini. Ini bagusnya pakai kaleng aja nanti, biar lebih jos dia. Itu dia kondisinya bosku ya. Knalpot pun standar, belum dibelah knalpot ya. Oh toko ya. Ah ginilah dia bosku ya, kalau ori toko kayak gini dia. Ah ini dia. Jadi ada juga kemarin kawan-kawan
Dikiranya KW, ini bukan KW, ini namanya ori toko. Kalau kalian mau ori copotan, nah, beda dia. Nah, ini dia ori copotan kayak gini dia. Nih tengok nih. Mantap dia bosku ya. Itu dia ya. Ini dia. Jadi ini dibersihkanlah dulu semua, setting karbunya dulu biar enak dia nanti jalannya nih. Ini karbunya ori nih. Karbunya ori nih, nampak dari logonya ya. Dan ada mikunikopnya sebelah sini juga. Oke bosku ya, ikuti terus videonya sampai habis nanti. Oke. 75 Mama ya. Oh iya nih. Ini bosku ya, proses 75 tuh. Sip. Oke. Tinggal rakit dan tinggal setting. Ini kondisi hari ini di sini. Yel, kau dipanggil Mama. Oli udah ganti? Belum. Nanti aja. Oke, udah selesai dibersih-bersihkan nih. Tinggal dipasang dan setting. Oke bosku, ini udah selesai ya, udah selesai mau dipasang, ini mau di setting finishing. Ya, mantap ya barang itu ya. Jadi ini nih dia mintanya nggak ngorok-ngorok kali katanya bosku, karena pelajar juga ya kan, kasihan juga nanti boros kali. Yang penting enak-enak harian lah. Ngorok-ngorok jambu lah biar enak deh. Mantap. Itu dia bosku ya, jadi udah selesai untuk setting finishing. Jadi buat teman-teman juga yang mau setting, yang mau servis ringan, servis besar, bongkar mesin, oversize dan lain-lain, bisa kalian konsultasi dulu di nomor WA kita yang tersedia ya, biar sekalian dijadwal hari apa bisa masuk gitu. Karena kalau misalnya tiba-tiba masuk juga nggak bisa bosku, karena kita masuknya sistem jadwal. Mantap. Oke, itulah dia ya, kira-kira untuk settingan RS King 2006 tadi ini ya. Kokoina GRS, Selangor Land Singgah, dan plan booking dulu. Ini nomor handphone kita ada di sini.